Хөрмәтле дуслар, белеүегеҙсә, республикабыҙ башлығы Радий Фаритович йәмәғәтселек менән осрашырға тип әйткән ине. Менә шул осрашыуҙы көтөп ултырабыҙ, әҙерләнәбеҙ. Әлбиттә, беҙҙең үҙебеҙҙең мөрәжәғәттәге әйтелгән һүҙҙәрҙе апарып еткерергә тырышабыҙ. Иң беренсе беҙҙе борсоған нәмә ул беҙҙең егеттәребеҙҙең яҙмышы. Шулай бит? Шулай, әйе, шулай. Иң борсоған нәмә ул беҙҙең өсөн бөгөнгө көндә. Беҙҙе генә түгел, башҡаларҙы ла борсойҙор тип уйлайбыҙ беҙ. Бына ошо фекерҙәрҙе беҙ, әлбиттә, теге йәки был формаһын табып, бына был алдағы әңгәмәлә еткерергә тырышасаҡбыҙ. Ул уйланылған, күптән көтөлгән осрашыу, күптән көтөлгән осрашыу. Республика башлығы үҙе тәҡдим индерҙе, беләһегеҙ яҡшы. Бына шуны файҙаланып беҙ тәүге видеояҙмалағы фекерҙәрҙе инде нигеҙләңкерәп, аңлайышлыраҡ итеп етәкселектең үҙенә еткермәксе булабыҙ. Сөнки халыҡ беҙҙе дөрөҫ аңлағандыр тип ышанабыҙ. Һәм, әлбиттә, бына ошо йүнәлештә беҙ эште дауам иткәнебеҙҙе етәкселеккә лә еткерергә теләйбеҙ. Һеҙгә ҙур рәхмәт. Хаттарығыҙ өсөн, мөрәжәғәттәрегеҙ өсөн, теләктәрегеҙ өсөн. Шулай бит? Әйе, ысынлап та, бына миңә лә мөрәжәғәт иттеләр, Ғафуриҙән сыҡтылар егеттәр. Бына беҙ тиҙәр, йылына кәм тигәндә бер тапҡыр йыйын үткәрәбеҙ. Ягъни йыйылыш үткәрәбеҙ. Ә элек ул, минең уйлауымса, электең башҡорт йыйындарын ның дәвамы һымаҡ ҡабул ителәлер дип уйлайым мин. Унда бына иң шундай көнүҙәк проблемаларҙы күтәрәбеҙ, шунда тикшерәбеҙ, нитәбеҙ. Ҡыҙғанысҡа күрә, район башлығы, администрация башлығы райондың күпме саҡырмайыҡ, бер генә тапҡыр да шул осрашыуҙарға килгәне юҡ ти. Бына миңә ҡалһа, бына ошондай мөнәсәбәт шулай уҡ күрһәтеп тора бит. Тимәк, беҙгә урындарҙа халыҡтың үҙенә ныҡлы, эҙмә-эҙлекле эш алып барырға кәрәк, тимәк. Бында бит инде нисек әйтергә? Быны бер кем дә тыймай, сөнки халыҡ үҙенең йәшәйеш рәүешен үҙенең ҡулына алғыһы килә. Бында бер ниндәй ҙә теге законға, ошо көндәге талаптарға ҡаршы килә торған бер нәмәне лә күрмәйем мин. Хәйерле сәғәттә, дуҫтар. Әйе, хәйерле сәғәттә булһын.